Garuda Makassar Palopo. Putih. Iya, sih, tembak balik, Mas. Ada lagi.